Jangan janji lagi. Janji itu kalau nggak dibayar hukumnya dosa, Pak Bokir. Montong diajarin saya tahu hukum agama. Tahu kagak dibayar. Ya, elah gue kaget deh. Kalau emang tahu dasarnya hukum itu dosa, perbuatan begitu nggak benar, bayar. Ini orang susah, Pak Bokir. Nah sekarang saya nggak janji sama ini, saya mah janji sama ini bapak sebagai keamanan. Bagaimana kalau saya nggak bayar? Kalau saya apa bagaimana namanya? Bagaimana kalau kagak dibayar? Kalau nggak dibayar, Pak Bokir bakalan jadi urusan sama Sama kelurahan. Orang kelurahan. Baik, kalau gitu, Hasib urusin yang lain Kata gua lu jangan ngomong-ngomong malu. Ngomong lagi lu babel lu. Omongan lu kagak akur bareng orang. Tenaga orang Tuh. istirahat nggak boleh. Apa bisa begitu orang kerja terus aja dari pagi sampai maghrib? Bener emang.